meeting room 咧，我哋個 feature 係咁樣嘅。OK， 首先我哋可以 create 一個 meeting room， 咁揀唔同 region 嘅嗰個 meeting room 啦。OK， 咁 search 到 meeting room 之後，我同時間可以 book 埋個 Webex together with 嗰個 physical room 啦。咁我譬如 say 我係 book 一個 time slot 5點啦，到6點半做一個 test 啦。可以 invite internal 同事或者 external 嘅嗰啲客仔都 customer 啦。咁我呢個係因為做 test 啦，所以快少少做submit。因為咧個時間咧有 notice 嘅，咁我而家 cancel 個 notice within 30分鐘啦。咁我而家係唔需要 notice 嘅，因為太近啦我 request 嘅 meeting room。submit 咗之後咧，呢度咧就有個 message， 有 Webex 嘅啦。OK， 咁如果再睇翻個 meeting room 剛才 book 嗰個 status 咧，依個 time slot 已經 show 到係我已經 book 咗㗎啦。同時間呢，呢度亦都有個 meeting 出咗嚟，啱啱我 book 嗰個。OK， 咁我點樣做 check in 呢？我去到呢度用 Apps 嘅時候呢，有個 QR code 個 scanner， 咁我掃一掃，呢度呢就有個 check in。OK， 咁如果可以睇個 check in 嘅 status， 咁已經 confirm 咗我已經做 check in 㗎啦。咁去到5點50分嘅時候呢，咁呢個位置呢就會 show 翻個 occupy。